Kucing adalah hewan yang terkenal dengan perilaku uniknya, salah satunya adalah mendengkur. Suara dengkuran yang khas ini sering kali terdengar saat mereka sedang santai, tetapi ternyata mendengkur memiliki makna yang lebih kompleks. Fenomena ini diproduksi oleh otot-otot laring, kotak suara yang bergetar dengan bantuan aliran udara saat kucing bernapas. Lantas, apa sebenarnya alasan dibalik dengkuran kucing? Berikut penjelasannya. 1. Ekspresi kebahagiaan dan kenyamanan. Dengkuran kucing sering diasosiasikan dengan perasaan nyaman. Ketika kucing berbaring di tempat favoritnya atau saat dibelai oleh pemiliknya, mereka biasanya mendengkur. Ini adalah cara mereka menunjukkan bahwa mereka merasa aman dan bahagia. Suara dengkuran sering dianggap sebagai tanda kepercayaan, terutama jika kucing mendengkur sambil duduk di pangkuan pemiliknya. 2. Sebagai mekanisme penyembuhan. Salah satu fakta menarik adalah dengkuran kucing memiliki frekuensi sekitar 25-150 Hz yang diketahui memiliki efek terapeutik. Frekuensi ini dipercaya dapat membantu mempercepat penyembuhan tulang dan jaringan, mengurangi rasa sakit, serta meningkatkan regenerasi. Oleh karena itu, kucing juga mendengkur saat mereka sedang terluka atau sakit sebagai mekanisme penyembuhan diri. 3. Untuk mengurangi stres. Dengkuran juga berfungsi sebagai alat pengurang stres, baik untuk kucing maupun pemiliknya. Saat kucing berada dalam situasi yang menegangkan, seperti saat mengunjungi dokter hewan, mereka mungkin mendengkur untuk menenangkan diri. Ini adalah respons alami yang membantu mereka merasa lebih tenang dalam situasi yang tidak nyaman. 4. Komunikasi dengan anak kucing. Kucing induk mulai mendengkur sejak anak-anaknya lahir. Dengkuran ini berfungsi sebagai alat komunikasi antara induk dan anak kucing. Karena anak kucing terlahir dalam keadaan buta dan tuli, mereka menggunakan dengkuran induknya sebagai panduan untuk menemukan sumber makanan dan rasa aman. Anak kucing sendiri mulai mendengkur sejak usia beberapa hari untuk menunjukkan bahwa mereka sedang merasa puas saat menyusu. 5. Permintaan perhatian atau makanan. Dengkuran kucing juga dapat menjadi cara mereka meminta perhatian. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa kucing memiliki jenis dengkuran tertentu yang terdengar seperti tangisan bayi manusia. Dengkuran ini sering digunakan ketika kucing meminta makanan atau ingin mendapatkan perhatian dari pemiliknya. 6. Sebagai tanda akhir kehidupan. Walaupun mendengkur sering dihubungkan dengan kebahagiaan, kucing juga mendengkur saat berada di ambang kematian. Hal ini mungkin dilakukan untuk menenangkan diri mereka sendiri atau sebagai respons alami tubuh dalam situasi kritis. Bagi pemilik, ini bisa menjadi momen emosional yang menunjukkan bahwa kucing mereka sedang berusaha tetap merasa damai hingga akhir hayat. 7. Sifat alami yang diturunkan. Mendengkur adalah perilaku yang diwariskan secara alami oleh kucing domestik dari nenek moyang liar mereka. Kucing liar juga mendengkur, tetapi penggunaannya lebih banyak sebagai alat komunikasi dalam kelompok atau dengan anak-anaknya. Karena perilaku ini membantu kelangsungan hidup mereka, sifat ini terus diwariskan kepada kucing modern. 8. Manfaat dengkur kucing untuk manusia. Menariknya, suara dengkuran kucing tidak hanya bermanfaat bagi mereka, tetapi juga memiliki efek positif pada manusia. Banyak studi menunjukkan bahwa mendengar suara dengkuran kucing dapat membantu menurunkan tekanan darah, mengurangi stres, dan menciptakan perasaan nyaman bagi pemiliknya. Inilah mengapa banyak orang merasa tenang saat mendengarkan kucing mereka mendengkur. Kesimpulannya, mendengkur adalah salah satu perilaku paling menarik pada kucing yang memiliki berbagai makna tergantung pada konteksnya. Baik sebagai tanda kebahagiaan, mekanisme penyembuhan, atau alat komunikasi, dengkuran kucing adalah bagian penting dari cara mereka berinteraksi dengan lingkungan dan menjaga kesejahteraan mereka. Bagi pemilik kucing, memahami alasan di balik dengkuran ini dapat membantu mereka lebih mengenali kebutuhan dan perasaan hewan peliharaan mereka. Jadi, lain kali kucing Anda mendengkur,
Ingatlah bahwa suara itu bukan hanya sekadar tanda kenyamanan, tetapi juga cara unik mereka untuk menyampaikan berbagai pesan.